إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، лераме бусалба нах, боккъала, АллахӀ Делан хьикматах ду-кх тахана Шен халкъ юккъехь Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаьржина Цо. Адамашлахь уггар диканиг ву иза. Цул тӀаьхьа оцу Мухьаммадан уллехь уггаре дика нах хилийтина Цо. ХӀокху умматехь Адамера дуьйна къематде тӀедаллалц долуш долчу халкъ юккъехь уггаре дика нах вай элчан юххехь, уггаре дика стаг вай элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина Цо и хӀума. ХӀун ду и бахьана? АллахӀан хьикмат ду иза. АллахӀа Шеца хьан маьӀна ду цуьнан. И асхьабаш муха хилла пайхамар уллехь болу, радияллаху Ӏанхум, шаьш бахьана долуш, цара хьегна долу къа бахьана долуш, хӀара ислам дин адамийн дегнашка дӀакхаьчча, исламан серло латта букъа тӀехь дӀаяьржина. АллахӀ реза хуьлийла царна. Тахана церан сийлалла ца хууш волу стаг, иза динах кхетам болуш стаг вац иза. Пайхамар асхьабашийн базалла хӀокху умматехь церан беза хилар шена хууш воцуш волу стаг, жахӀлаллин чохь ву иза, кхетам бац цуьнан. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала хаьржина уггаре сийлахь болуш болу нах бу уьш пайхамарна уллехь. ХӀудат ал-мухӀтадун, хулафа ар-рашидун аьлла пайхамар цӀе яьхна. Нисбелларш, шаьш нах нисбеш берш аьлла цӀе яьхнарш бу уьш. Церан уггар хьалха элчано хаьржинарг Абу Бакр Сиддикъ ву, радияллаху Ӏанху. Цул тӀаьхьа Ӏумар ву, цул тӀаьхьа Ӏусман ву, цул тӀаьхьа Ӏела ву, радияллаху Ӏанхум, АллахӀ реза хуьлийла царна. Цул тӀаьхьа, лераме бусалба нах, хӀара ислам дин адамашлахь даржар, адамашлахь сацар бахьана асхьабаш хила хӀиттина шуна. Уггар хьалха пайхамар дӀакхелхинчу хенахь нах динах юхабовла буьйлабеллачу дийнахь, Абу Бакр дӀа а хӀоьттина лам санна, Мухьаммадан Ӏибадат деш хилларг, цуьнан дин дӀадаьлла шуна, АллахӀан Ӏибадат деш верг, цуьнан дин долуш ду шуна, АллахӀ дийна ву шуна, АллахӀ лийр волуш вац шуна, аьлла дӀахӀоьттина иза. Иштта Абу Бакр дозаллех лаьцна дийцара вай дӀадаханчу рузбанехь. И Абу Бакр муха стаг хилла, радияллаху Ӏанху, беркате стаг хилла и умматан. Цуьнан беркате хилар бахьана хӀун ду? Шел тӀаьхьа шен вазир, шен наиб, уггаре диканиг хӀокху умматлахь, шел тӀаьхьа вогӀун верг хӀара ву шуна аьлла билгалвина цо, Ӏумар ибн ал-Хаттаб, радияллаху Ӏанху, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Тахана вайна вовза веза Ӏумар. Ӏумар мила ву хаьий вайна? Ӏумар шен цӀе яьккхинарг ву шуна Амирул муъминин аьлла. Массо а муъминех амир. Массо а муъминех хьалхаваьлларг. Къематде тӀедаллалц. Амирул муъминин ву иза. Халифа, шен заман чохь халифа хилла а ца Ӏаш. Ӏумар ву и, радияллаху Ӏанху, пайхамар шен хьокъехь дешнаш аьлларг ву иза. Пайхамар, хӀокху умматехь цхьа нах балахьара, дага хӀума а тосуш, нийса дерг, дика дерг олуш, хьалха заман чохь санна, вахьий доцуш, АллахӀ Дала илхьам дой диканиг оцу стагера хьекъале долу хӀумаш гучудуьйлуш, хилла-кх дӀадаханчу умматашкахь цхьаболу нах. ХӀокху умматехь и тайпа нах хуьлуш хилча, Ӏумар хир вара шуна, аьлла цо. Юха цул тӀаьхьа элчано шен хьокъехь аьлларг ву шуна Ӏумар. Ӏумар вогӀучу хенахь некъахь, иблис, Делан мостагӀа шайтӀа, цунна некъ гатло шуна. И ца воьдучу новкъа дӀадоьрзу шуна, аьлларг ву иза шен хьокъехь. Ӏумар мила ву хаьий вайна, хьан лераме бусалба нах? Ӏумар ву иза ша нахана цхьа хӀума доьхкучу хенахь, нахе цхьа хӀума хӀара мегаш дац шуна олучу хенахь, шен гергара мел волу стаг хьа а гулвой: «Хьовсал, хӀара хӀума ас нахана доьхкуш ду шуна. ХӀара хӀума ас дихкинчул тӀаьхьа цхьаъ шух цхьамма лелош суна гой, нахана долчул Ӏазап кхин совдер ду шуна шуна. Кхин чӀогӀа таӀзар хир ду шуна шуна. Шуна хӀунда ца хаьа? И нах шайга хьоьжий хӀунда ца хаьа шуна?» — аьлла цо шен охӀлане. Ша тӀема даьлла доьдуш долу олхазар жижига лоьхуш муха ду иза? Жижиг карор дацара те шена бохуш, жижиг тӀаьхьадаьлла. Иштта шоьга хьаьжна Ӏаш бу шуна нах, шух хӀун долу хьоьжуш. Ша хӀара хӀума доьхкуш ву шуна, аша ца лелош, аша хӀара хӀума нийса дуьхьал некъ бой, шуна кхин доккха хир ду шуна таӀзар олуш верг ма хилла иза. Ӏумар мила ву хаьий вайна, хьан лераме бусалба нах? وكان رضي الله مهتما بشؤون المسلمين. Бусалба нехан хьашташна чӀогӀа тидам беш хилла иза. Шен куьйга кӀел долчу хӀуманна чӀогӀа сагатдеш хилла иза. Цхьа кӀеззиг бен хӀума дацахь, шех тешна хеташ хилла цунна. Цхьана суьйранна араваьлла иза. خرج في ليلة من الليالي. Мадинат урамашкахь шен цхьа лай хьа а эцна шеций, Аслам бохуш волу. ويقال له أسلم. فإذا نار تسعر. Юьртан йистехь йогуш цӀе хилла. فقال: يا أسلم، ما أظن هؤلاء إلا ركبا قصر بهم الليل والبرد. И дӀо нах, и цӀе латийна Ӏаш болу нах, цхьа некъахой хила тарлуш бу-кх уьш, некъахь шелбелла, сойццина садоӀуш, вайша тӀеваха веза царна, аьлла, дӀа тӀевахча, Ӏумар шен лай эцна шеций. Цунна цигахь цхьа зуда яйра боху. Хи доьттина, яй чу хи а доьттина, цу чу тӀулгаш доьттина, эцу бух цӀе латийна, уллехь доьлхуш бераш долуш. السلام عليكم يا أهل الضوء. يعني كره أن يقول يا أهل النار. ХӀай серло гонаха лаьттарш, Деле салам-маршалла ду шуна, элира цо. ما بالكم وما بال هؤلاء الصبية يتضاغون. ХӀара бераш ма мохь хьоькхуш бу. Хьо хӀун деш ю кхузахь? Элира цо цуьнга. Оцу зудчо элира тӀаккха: قالت المرأة: يتضاغون من الجوع. Цара хьоькхуш болу мохь мацаллина хьоькхуш бу хьуна, элира цо. Оцу зудчунна хууш ца хиллера шена тӀевеанарг Ӏумар вуй. فأي شيء في هذا القدر, элира тӀаккха Ӏумар, оцу яй чохь ерг хӀун ю аьлла. Цо элира тӀаккха: цу яй чохь хи ду хьуна кхехкаш. Ша царна моттуьйтуш ю, цу чохь яам ю, дӀатуьйр бацара те уьш, яам хьаяллалц аьлла, бераша паргӀатдохуш яра ша, уьш тедеш яра ша, элира цо. ТӀаккха элира цо: ма доккха хӀума дуй, Ӏумар, Ӏумар вара тхуна тӀехӀоьттина, Ӏумарна хууш дац хӀара хӀума. فقال: يرحمك الله، ما يدري عمر بكم. Бакъду, Ӏумарна ца хаьа хьуна шу хьал иштта тиша дуй, элира цо тӀаккха Ӏумарс цуьнга. قالت: يتولى أمرنا ويغفل منا. ТӀаккха нийса хетий хьуна Ӏумарс лелош дерг, элира цо. Тхан хьал ца дойуш, шен куьйга кӀел болу нах ца бойуш, урхалле дӀа а хӀоьттина Ӏаш волу стага хьал муха хета хьуна, элира цо тӀаккха. Ӏумарна чӀогӀа халчу делира и хӀума, цо вуьйцург ша ву-кх аьлла. Юха цул тӀаьхьа сихонца дӀавахара Ӏумар. Цунна дама, цхьацца мохь, хӀума а еана, Юха цул тӀаьхьа цӀе а латийна, царна нафакъа кечдина ша шен куьйга. Царна нафакъа делира цо. Царна яа хӀума дӀаелира цо. Яа хӀума еллачул тӀаьхьа и бераш чӀогӀа паргӀатбевлира. وجعلوا يضحكون ويتصارعون. Боьлуш, белабелла, бекхабелла бара уьш, хӀунда аьлча меца ма хилла уьш. Мацалла дӀаелира церан. فقالت: جزاك الله خيرا. Оцу берийн нанас элира: Дала диканца бекхам бойла хьуна. أولى بهذا من عمر. Ӏумарал гӀолехь ву-кх хьо, аьлла. قال لها عمر: قولي خيرا. Ӏумарс элира цуьнга: Айхьа алахь диканиг олуш Ӏахьара хьо, аьлла. ХӀунда аьлча цунна холчу долура шен хьокъехь иштта хӀума хезча. И муха стаг хилла хьуна Ӏумар аьлча, رضي الله عنه, Ӏиракъ гена меттиг ю, Ӏиракъ махкахь хьадогӀуш хьайба цунна, некъахь догӀуш цуьнан когах хӀума тасаелча, шега кхана догӀун долчу къематдийнахь хоттур ду-кх. Ма доккха хӀума ду, цигахь долчу хьайбана хилла йолу новкъарло шега хоттур ду-кх, бохуш ша, оццул чӀогӀа саготта стаг хилла и шен куьйгалле бухахь долчу хӀуманна. Цундела, أيها المسلمون, тахана вай хӀунда вуьйцуш ву Ӏумар хӀокху бевзачу мархийн баттахь? Вайна дагадаийта. مثال من أمثلة كثيرة. Дукха масалш ду Ӏумарх тарихехь вайна хьахо. Делахь тахана вайна ма-хаъара, хутбан кӀеззиг хан ю-кх. ХӀокху хен чохь хьахадо вай уьш, вайна само хилийта. لما يعامل به عمر رعيته. Ӏумар муха хилла ша урхаллехь волчу хенахь шен куьйга кӀелахь долчу хӀуманна. وهكذا كان الولاة قائمين بأمر الله. Цу заман чохь иштта хилла шуна нахана тӀехӀиттина болу, цхьана хӀуманна тӀехӀоьттина волу стаг, цхьана хӀуманна жоьпийла волуш волу стаг, иштта саготта хилла шуна и нах. قائمين بأمر الله وبما يجب عليهم. Шаьш декхарийла долу шайн хьакъ, шайн декхар кхочушдеш хилла цара. من حقوق الله, Делан агӀор долу хьакъ кхочушдеш хилла цара. وحقوق الرعية, шайн куьйга кӀел тешна мел долуш долчу хӀуманна хьакъаш кхочушдеш хилла цара. حين كانت الرعية, оцу кепара тӀаккха бухахь болу нах нисбелла хилчи, قامت بواجبها, шайн хьакъаш кхочушдеш и нах дӀахӀиттича, خائفة لربها, шайн Делах кхоьруш болуш и нах дӀахӀиттича, فلما بدلت الرعية, тӀаккха иштта хьал дӀахӀоьттичи царна тӀе уггар диканиг хӀоттош, Ӏадат ду и АллахӀан, سبحانه وتعالى. Ӏумар волчу заман чохь нах дика хилла. Ӏумар волчу заман чохь нах дика хилар бахьана долуш, Делан хьакъ, Делан декхар цара кхочушдар, тергалдар бахьана долуш, АллахӀ Дала уггаре сийлахь волу урхалле Дала тӀехӀоттийна царна. أما فلما بدلت الرعية, адамийн хьал галдала доладелча, وغيرت, адам зуламаш дан доладелча, وظلمت أنفسها وعصت, Далла Ӏеса хилар дош ца хеташ, Далла Ӏеса долу хӀума шайгара дуьйлуьйтуш, адам хьал хийцаделчи, سلط الله عليهم الولاة بحسب تفريط الرعية. Адам шаьш галдовлар бахьана долуш АллахӀ Дала къинхетам боцуш болу нах тӀетосу царна таӀзарна. Цундела, وعصيانها، فكما يكون الناس يولى عليهم. ОхьадогӀуш Ӏадат ду иза. Адамийн хьал нисдаларций царна тӀехь диканиг тӀехӀоттош. Пайхамар волчу заман чохь уггар дика нах хилла, уггар диканиг тӀехӀоьттина. Абу Бакр волчу заман чохь уггар дика нах хилла, уггар диканиг тӀехӀоьттина. Ӏумар волчу заман чохь уггар дика нах бухахь хилла, уггар диканиг тӀехӀоьттина. Иштта охьадогӀуш Ӏадат ду иза. Цундела АллахӀ Дала سبحانه وتعالى Къуръан чохь шайн хьокъехь дуккха аяташ диссина, къонахой бу уьш. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار. Уьш бу уьш хьалхе иман диллинарш. Мухьажиршха бу уьш, ансаршха бу уьш. والذين اتبعوهم. Иштта царна тӀаьхьабаьзнарш, асхьабаш диннаг деш, къематде тӀедаллалц охьабогӀуш болу и нах боху тӀаккха Дала, بإحسان. Церан лорах гал ца бовлуш, церан лар тӀера охьабогӀуш, церан лор тӀехь охьабогӀуш болу и нах, رضي الله عنهم, АллахӀ реза ву царна. ورضوا عنه, АллахӀна реза уьш бу. وأعد لهم جنات. Царна кечйина ша, боху Дала, ялсаманенаш, бошмаш. تجري من تحتها الأنهار, кӀелдагӀал лелаш хиш долуш. خالدين فيها أبدا. Оцу ялсаманенашкахь даим лаьттар болуш бу уьш. ذلك الفوز، ذلك الفوز العظيم. Ма йоккха декъало иза. Ма доккха ирс ду и, боху Дала ша. Хьовсал, лераме бусалба нах, оцу аято вайна хӀун гойту? Вайна декъала хила лаахь. الفوز العظيم، العظيم. Вайна ирсе хила лаахь, церан некъ бу вай хьалаца безаш. اتبعوهم بإحسان, боху Дала Къуръан чохь. Царна тӀаьхьабаьзнарш, оцу асхьабашна, тахана вай буьйцуш болу, оццул сийлахь болу, шайгара масалш гайтина болу хӀокху умматан, цара динчунна чекхбовла гӀерташ, царах тарбала гӀерташ болу нах бу уьш. Тахана хьовсал, лераме бусалба нах, мархий бутт тӀебеана вайна. Ма ша АллахӀ, мархий бутт тӀебеача, аша деш дерг хӀун ду? Дийнахь марха кхобу аша, асхьабаша дина, رضي الله عنهم. Буьйсанна терахьаш до аша, асхьабаша дина, رضي الله عنهم. Буьйсанна бутт чохь Дала хьарам динчух лардала гӀерта шу, Дала хьанал динчуьнца дӀадаха гӀерта шу, Дала билгалдина долуш долчу Ӏибадаташкахь совдийла гӀерта шу. И ду и ниӀма. Цунах олу и ниӀма, пайхамарна тӀаьхьавазар. Ма боккха сингаттам бу тахана, мархий бутт тӀебеачий, самаволуш воцуш. Лайлатул-Къадр буьйса еачий, самаволуш воцуш. Шегахь долу вониг дӀа а ца къастош, оцу вончун тӀехь дӀа а воьдуш, Далла Ӏеса а волуш, Далла дуьхьал вахар хӀокху дуьнен тӀехь, кӀеззиг долчу хӀокху дуьнен тӀехь иштта стаг дӀавахар, ма боккха кхетам ца хилар ду иза. АллахӀ Дала нисдойла вай дерриге. أستغفر الله لي ولكم ولكافة المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها المسلمون، وبإسلامه عز الإسلام، فهاجر جهرا وشهد بدرا وأحدا والمشاهد كلها. Ӏумар муха къонах хилла шуна аьлча, ша иймане веанчу хенахь ислам дин гӀарадаьлла, ислам дин хьалаайбаделла шен ийман бахьана долуш къонах хилла иза. Ӏумар муха кӀант хилла шуна аьлча, пайхамарца массо а меттехь, Бадрангахь, Ухьудехь, пайхамар хуьлу-хуьлучу меттехь лаьттина ву Ӏумар. رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Ӏумар муха стаг хилла шуна аьлча, أول من جمع الناس على صلاة التراويح. Таравихь ламаз наха тесна дитинчу хенахь, тахана вай деш долу, и таравихь ламаз суннат дендинарг ву шуна Ӏумар. وفتح الفتوح. И Ӏумар муха къонах хилла шуна аьлча, дуккха шахьарш хьаяьхна стаг ву иза. Дуьненан еа маьӀӀехь Шем мохк хьабаьккхина, Ӏиракъ хьаяьккхина, Мисар кхаьчча, Жазират олучу метте кхаьчча, шен заман чохь 12000 منبر، أي في المسجد في الإسلام. 12000 маьждиг дайтина стаг ву и шен заман чохь. 12000 маьждиг бусулба нехан шахьаршкахь маьждигаш дӀахӀиттийна, ислам дин шегара боккха пайда баьлла стаг ву Ӏумар, رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Тахана Ӏумар вийца а вуьйцуш Ӏай вай, цуьнан дукха хаза истори ю, цуьнан дукха хаза тарих ю. Делахь, вайна хаа дезарг хӀун ду, хьай лераме бусулба нах? Ӏумар, цо лелийнарг, цо аьлла долу дешнаш, цунах хьехам хила безаш бу вайна. Цхьаверг, я тарих ешар бен цунах шена цхьа а пайда ца болуш каро вайна. Ӏумар, رضي الله عنه, къонах хилла шуна, шегара дешнаш хьаэца тамехь стаг хилла шуна, хьехаме долу дешнаш олуш хилла шуна. Цо аьлла долуш долчу дешнех цхьаъ ду шуна: «لا حظ في الإسلام لمن ترك الصلاة», аьлла цо. Ислам динехь цхьа а дакъа долуш стаг вац шуна ламаз дуьтуш волу стаг. Ламаз дуьтуш волу стаг ислам динехь цхьа а шен бакъо йолуш стаг вац, цхьа а хьакъ долуш стаг вац иза. فصلى والجرح يثعب دما. Ӏумар мила ву хаьий вайна? Шена ямартло а йина, шена урс диттинчу хенахь, охьаоьхуш цӀий долуш, ламаз тӀехь лаьттинарг ву шуна иза. Ша хьекъал чуьра ваьлла юха метта ма веанехь, «Ас-салахь! Ас-салахь!» баьхнарг ву шуна и, хӀунда? Шен хьехархочо Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, цо дина долу хьехар ду цо хьалаьцнарг. ТӀаьххьара ша деш долу весет, «Ас-салахь! Ас-салахь!» бохуш вахана элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта Ӏумара цо диннарг дан гӀерташ хилла, оццул чӀогӀа шена хало йолушехь, ламаз диний наха. «أصلى الناس», ша хӀусам чу вигчий наха ламаз диний, Ӏабдуррахьмане кхочушде аьлла цо бин Ӏауфе и ламаз. Ямартло йина цунна Делан мостагӀчо. Охьа а веана, Ӏуьйра ламазехь дӀахӀоьттина а волуш Ӏумар, Ӏуьйра ламазехь могӀанаш нисбина, ламаз дӀадихкинчу хенахь охьа а веана, тӀехьашха тӀе а веана, урс диттина цо цунна. Делан мостагӀчо чов йина ислам дин, делахь къонахой цул тӀаьхьа АллахӀ Дала кхиийна. Лераме бусалба нах, Ӏумар ву шуна иза. Ламаз, ламаз, ламаз диттинарг, цунна цхьа а ислам динах дакъа дац шуна аьлларг ву шуна иза. ТӀаккха тахана и Ӏумар везаш волу стаг, и Ӏумар вуьйцуш волу стаг, оцу Ӏумара дахар хаза лууш волу стаг, цуьнан хьехам хьунда ца лоцу вай? ХӀунда дуьту вай ламаз цхьа ден доцуш долу жимма хӀума бахьана долуш? ХӀунда дуьту вай ламаз? ХӀунда тоьтту вай ламаз тӀехь? Ӏумарс ма ца титтина ламаз тӀехь. Ӏумарна чӀогӀа бала ма хилла ламаз. Ӏумарна хууш ма хилла пайхамара шега дина долу весет: «Ас-салахь, ас-салахь!» Тахана мичахь ду вай весет пайхамара Ӏумара дина долу? ХӀунда дуьту вай ламаз тахана кӀеззиг дуьненан хӀума бахьана долуш? Цул тӀаьхьа: «تفقهوا قبل تسودوا», аьлла цо. Цуьнан дешнаш ду шуна уьш хьехаме долу. Ва нах, аша хӀун дай, шайна Ӏилма Ӏамаде, шаьш даккхий хилале хьалха, аьлла цо. И бахьана хӀун ду? Цуьнан тафсир дина Ӏеламнаха цо аьлла дешна: «تفقهوا وأنتم صغار قبل أن تصيروا سادة فتمنعكم الأنفة عن الأخذ عمن هو دونكم فتبقوا جهالا». Шаьш даккхий хилла нахана юккъехь авторитеташ хилла дӀахӀиттале хьалха Ӏилма Ӏамаде. ХӀунда аьлча шаьш нахана гергахь лераме нах хилча, шаьш оцу уроке, Ӏилма Ӏамочу метте шаьш дахкар шайна эхь ду моьттуш Ӏийр ду шу, тӀаккха жахӀалалли чохь дуьсур ду шу. Хьалххе шайна Ӏилма Ӏамаде, аьлла, мел чӀогӀа хьекъале дешнаш ду уьш Ӏумарс аьлла, радияллаху Ӏанху. ومن الصور التي يتألم الإنسان من تكررها أن ترى شبابا. Ӏумарс тахана и аьлла а долуш, ма боккха сингаттам бу хьовсал, а маьждиг дуьзна кегий нах бу вай. فضلا عن شيخ كبير في السن, воккханиг вуьйцур вац вай. يلحن في القرآن لحنا عظيما. А Къуръан деша аьлла дӀахӀоттийча, Суратул-Фатихьа, уггар лахара, мел даккхий гӀалаташ доху. ومع ذلك يأبى أن يتعلم في حلق تحفيظ القرآن. Къуръан Ӏамош йолу мажлисашка хьа а ца боху. Къуръан Ӏамош фикъхин дарсашка хьа а ца боху, Ӏама а ца до. Кхана Ӏуьйре баккхий хилча, муххале хан хир яц. Цундела ма боккха сингаттам бу и тахана, Ӏумар вуьйцуш. Ӏумарх даккхий дуьйш Ӏаш ма ду вай, радияллаху Ӏанху, цо аьлла долуш долу хьехарш хьалаца дезаш ду вай. Цо аьлла долу дош чӀогӀа кхетаме дош ду иза, шена чохь боккха хьехам болуш дош ду иза. Кхин хӀун ду цо аьлларг: «من يدخل مدخل السوء يتهم», аьлла цо. Мел чӀогӀа хьекъале къамел ду иза. Цхьана стага шех шеко кхоллаялуьйтур долу хӀума лело ца деза, леладахь кхоллаелчий дац цунах хӀума, аьлла цо. Гой шуна, мел чӀогӀа хьекъале къамел ду иза. Шех шеко кхоллалун йолу хӀума стага лело ца деза, леладахь цунах кхоллаелчий дац и хӀума. Хьовсал, вай Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, маьждиг кетӀа а волуш, иӀтикафехь ши зуда тӀаьхьаеача, цхьа шиъ дӀавоьдуш, мохь тоьхна саца ма вина цо: «ХӀей, ши къонах, хӀара шен хӀусамнана ю шуна шеца лаьтташ ерг, хӀара нехан зуда яц шуна». Оцу шина стага хӀун аьлла: «СубхьаналлахӀ, я РасулаллахӀ, тхуна муха догӀур ду хьох вониг дага? Ахь хӀун дуьйцу?» Цо аьлла: «Шу цӀий лелачу меттехь лелаш ду иблис, Делан мостагӀа. Цо даийтур ду шуна дага. Шуна и дага ца даийта дуьйцуш ву ша хӀара», аьлла цо. ХӀунда? Кхийрина Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и вониг хьайн вашех мотта а моьттина, и да доцуш цунах. ТӀаккха кхин доккха ма ду иза, и вониг моттар. Даккхийчу къинойх къа ма ду иза. Цаьрга къа ца латадайтина цо. Цундела бусалба нах тахана мичахь бу? Бусалба нах шайх шеко кхоллалун йолла йолу хӀуманаш лелош. Боккха сингаттам бу и тахана. Кхечу бусалба стеган хьайн вониг, вон ойла кхоллалун йолу хӀума, муххале хьалхаваьллачо, тӀаьхьахӀиттинчара, муххале нехан шеко кхоллалун йолу хӀума ма-кху ма леладе бохург ду иза. Повод ма яккха, кхечунна бахьана ма хӀоттае хьайх вониг, вон ойла хилийта. ТӀаьххьарий, Ӏумар ву шуна, радияллаху Ӏанху, хӀара дешнаш хьехам бинарг ву шуна иза. وللفاروق كلمات جامعة في الوعظ، أسوق منها قوله: لا تعترض فيما لا يعنيك. Хьайна бала боцуш долу хӀуманна тӀехь ма валахьара хьо. Хьайна цхьа а коьрта доцуш долчу хӀуманца къа ма хьега. واعتزل عدوك. Хьайн мостагӀчух ларло. واحفظ من خليلك. Хьайна улле лоцуш волчу накъостах ларло, إلا الأمين. Тешаме верг бен ма лацалахь улле. فإن الأمين, тешаме волу накъост, من القوم لا يعادله شيء, цуьнга цхьа нислуш хӀума цхьа а дац хӀокху дуьнен тӀехь йоккхучу хен чохь, аьлла цо. Мел боккха сингаттам бу тахана, вай ма чӀогӀа хьалоьцу нах улле дагар а дуьйцуш, тешаме верг воцург. Тахана иштта вай хьал хоуьйтуш делахьара вочий, улле а ца хӀуьттуш царна, юххе а ца довлуш, я юххе а ца буьтуш, тӀаккха хӀора дара, адам нислур дара. И ду иза тахана. Оцу вончунна дагадогӀур дара: соьга, суна улле хӀуттуш стаг ма вац, сан накъост ма вац, хӀара хӀун ду? Бер, со вон хилар бахьана ду-кх и тӀаккха, аьлла дагадогӀур дара цунна. И ду иза, цуьнан хьехам бу иза. ولا تصاحب الفاجر, аьлла цо. Къа деш волу стаг, хьайна билггал зина деш, къаркъа молуш болуш болу нах улле а хӀиттина лелош нах хаало вайна. Эладита дуьйцуш, гӀийбаташ деш болу нах юххе а баьхна лелаш хаало вайна. Церах Делан овлияаш бина. Юьртара вуй, махкара вуй, тайпана вуй бохуш. ХӀун боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «ولا تصاحب الفاجر». Къа деш волу стаг юххе ма лаца. «فيعلمك من فجور». Оцу стага хьуна хӀун дийр ду? И ша деш дерг хьоьгахь хилийта гӀерташ къахьоьгур ду цо. Хьо ша верг дӀахӀоттор ву цо. «ولا تفش إليك سرك». Хьайн къайле йийца а ма йийца и санначу нахе. «واستشر في أمرك الذين يخشون الله». АллахӀ Делах кхоьруш болчу нахах бен дага а ма вала хьайн балхехь. Кхин хӀун аьлла цо, радияллаху Ӏанху: «عليكم بذكر الله». АллахӀ дукха хьехош хила луш шуна, ва нах, «فإنه شفاء». АллахӀ дукха хьехавар оцу маттаца. АллахӀ дукха дагавар, иза шуна дарба ду шуна, аьлла цо массо а хӀуманна. «وإياكم», шу ларлолаш, аьлла Ӏумар, радияллаху Ӏанху, тенах, «ذكر الناس». Нах бийцарх, нах обсуждать барх ларлолаш. «فإنه داء», и доккха лазар ду шуна. И боккха сингаттам бу шуна. Иштта хилла Ӏумар, радияллаху Ӏанху, цуьнгара дешнаш, цуьнгара хьехам, хьехаме долу дешнаш хьаэца деза вай. Цуьнца Ӏамал ян еза вай. Оцу аятехь ма хьахдар, царна тӀаьхьадаза хьовса деза вай. Нисдала хьовса деза вай, вониг дӀакъасто деза вай. АллахӀ Делах кхера деза вай. Ӏумарс дина долчу шина доӀица дерзадо вай хутба. Ӏумарс олуш хилла: «اللهم عافنا واعف عنا». АллахӀе доӀа деш хилла цо: «Я АллахӀ, диталахь тхох даьлларг. Тхо ма лецалахь Ӏазапе тхох даьлларг бахьана долуш. اللهم اجعل عملي صالحا», олуш хилла цо, хьовсал, бакъонца ялсамани шен кхаъ баьккхина волу Ӏумар, радияллаху Ӏанху. Цо дина долу доӀа хьовсийша: «اللهم اجعل عملي صالحا». Я АллахӀ, сан еш йолу Ӏамал нийса хилийтахь. Хьо реза волчу новкъа тӀехь хилийтахь. «واجعله لك خالصا». ЦӀенна хьайн дуьхьа хилийтахь и сан еш йолу Ӏамал, олуш хилла цо. «ولا تجعل لأحد فيه شيئا». Цхьа а кхин хӀума бахьана долуш соьга Ӏамал ма яйталахь. Соьга эрна къа ма хьегийталахь, я АллахӀ, олий АллахӀе доьхуш хилла цо. Кхетий вай, хьан лераме бусалба нах, и хьехам бу шуна Ӏумарера, радияллаху Ӏанху, АллахӀ реза хуьлийла вайна. АллахӀ реза хуьлийла цунна, массо а асхьабашна. АллахӀ Дала церан некъа тӀехь нисдойла вай. АллахӀ Дала боккъала шех кхийринчех дойла вай. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. Оцу АллахӀе доьху вай боккъала ислам дин чӀагӀдойла АллахӀ Дала хӀокху дуьненан а, маьӀа. АллахӀ Дала ислам дин ца дезаш болу нах Дала охьатаӀабойла. وأذل الشرك والمشركين. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. Оцу АллахӀ Деле доьху вай баккъала хӀокху дуьненан еа маьӀӀехь, Ӏумар волчу заман чохь ма-хиллара и раӀйа, адамийн хьал АллахӀ Дала тодойла. «وألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا». АллахӀ Дала вай массеран барт цхьаъ бойла. АллахӀ Дала вай хьал тодойла. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وأقم الصلاة.